איך געדענק אז אין דריי און ניינציגסטן יאר האב איך אמאל געהאלטן א רעפעראט אויף אן אינטערנאציאנאלער קאנפערענץ וועגן א טעמע פון היסטארישער לינגוויסטיק. דאס האט ניט געהאט קיין שום באצוג צו אידיש, דאס איז געווען וועגן עפעס אנדערש. און געווען דארטן א פראפעסאר פון דייטשלאנד, איך האב אים דערציילט אז איך הייב אן זיך צו פאראינטערעסירן מיט אידיש, און ער האט געפרעגט, נו, און איר זענט אמאל געווען דארטן אין מזרח אייראפע, איר האט זיך באקענט מיט די ערטער דארטן, מיט ווילנע, ווארשע און אזוי ווייטער, און איך האב געדארפט זיך מודה זיין און זאגן, ניין, איך בין קיינמאל ניט געווען אין מזרח אייראפע, און דאס איז פאר מיר געווען א דער אנהייב פון אוועקפארן קיין מזרח אייראפע און זיך באקענען פנים אל פנים מיט די ערטער דארטן. דערנאך בין איך אוועק קיין ווילנע, ווארשע, קראקע, רומעניע, פארשידענע ערטער אין אמאליגן ראטן-פארבאנד, זיך צו באקענען מיט, כדי זיך צו באקענען מיט די ערטער וואו אידן האבן געלעבט אין אמאליגע צייטן. אבער פארשטייט זיך אז דארטן געפינט מען היינט צו טאג כמעט נאר חורבות פונעם אמאליגן אידישן לעבן. איך בין יעדעס מאל תיכף ומיד אריין אין די קהילה צענטערס און האב זיך נאכגעפרעגט וועגן עלטערע אידיש רעדערס און אלעמאל איז מען מיר האט מען מיר געהאלפן געפינען אזעלכע מענטשן וואס וואוינען נאך אלץ דארט, און אין די לעצטע יארן בין איך עטליכע מאל אוועק קיין רומעניע, מערב רומעניע, טראנסילוואניע, צו געפינען די סאמע לעצטע אידיש רעדערס דארטן. און דאס איז פאר מיר וויכטיג ווייל איך האב, ווי איך האב שוין דערמאנט, אנגעהויבן זיך צו פאראינטערעסירן מיטן חרדישן אידיש און די ווארצלען פונעם סאטמארער אידיש, וואס איז דער היינט צו טאג די סאמע וויכטיגסטע צווייג פונעם חרדישן אידיש, זענען אין רומעניע. און כדי זיי צו פארשטיין דארף מען פארשטיין זייערע ווארצלען, און די ווארצלען, צו די ווארצלען קען מען נאך אלץ דערגיין צווישן די סאמע לעצטע אידיש רעדערס אין רומעניע, און איך האב באוויזן צו געפינען א ארום אכט מענטשן אין אין דעם טייל רומעניע וואס רעדן נאך א אידיש וואס איז אינגאנצן נאטירליך און א פולע שפראך. פארשטייט זיך אז זייער אלטע מענטשן, דער עלטסטער איז געווען 99 יאר אלט, און די יונגסטע איז א פרוי וואס איז האט נארוואס געפראוועט איר זעקס און אכציגסטן געבוירן טאג, דעם דרייסיגסטן נאוועמבער.